Penyerahan dilakukan di kantor DPC PD Perjuangan Kabupaten Kendal dan diterimakan langsung kepada 10 kelompok tani. Alat pertanian berupa traktor ini merupakan bantuan dari anggota DPR RI dari fraksi PD Perjuangan, Juliari Batubara. Menurutnya, bantuan ini jangan dilihat jumlahnya, namun kepedulian pemerintah untuk terus meningkatkan produksi agar terjaga kedaulatan pangan. Menurutnya, kedaulatan pangan harus tetap dijaga dengan baik. Kebutuhan akan ketersediaan pangan masyarakat sangat penting. Melalui Alsintan ini diharapkan mampu meningkatkan produksivitas pertanian para kelompok tani khususnya di wilayah Kendal. Juliari berpesan agar bantuan Alsintan berupa hand traktor dan pompa air ini bisa dimanfaatkan dengan baik untuk mencukupi dan memenuhi kebutuhan masyarakat khususnya kelompok tani. Ditambahkan, manfaat alat ini sebaik mungkin, jangan digunakan untuk individual atau bahkan dijual. Harapannya adalah agar alat-alat ini bisa menjadikan produktivitas pertanian di Kabupaten Kendal ini lebih meningkat. Dan tentunya salah satunya itu dengan mekanisasi ya, mekanisasi pertanian. Kalau tadi dikatakan lebih memilih antara ketahanan pangan dengan kedaulatan, lebih memilih kedaulatan. Alasannya? Oh ya pasti, kedaulatan kan kita bisa memenuhi sendiri. Kalau ketahanan kok yang penting ada makanannya gitu. Artinya kan tentunya nilai kestrategisan daripada kedaulatan pangan itu lebih tinggi daripada sekedar ketahanan pangan. Dan itu sudah menjadi konsep daripada partai kami. Sementara itu, bagi penerima bantuan alat pertanian berupa traktor ini membantu kerja petani, khususnya saat mengolah sawah sebelum ditanam. Biasanya petani menggunakan tenaga hewan, namun dengan tenaga hewan akan membutuhkan waktu yang lama. Sedangkan dengan traktor ini akan menghemat waktu. Minta bantuan untuk supaya hasil pangan supaya melimpah dan tetap petani jaya. Selama ini kalau belum ada traktor pakai apa? Tenaga manusia berarti? Pakai hewan, kerbau. Kerbau ya? Tapi lama apa ya? Lama. Lama ya? Ini pakai traktor 1 hektar cuman 2 hari bisa. 2 hari ya? Kalau pakai hewan Pak? Kalau pakai hewan setengah bulan. Setengah bulan baru nanti ya? Kelar. Dengan menghemat waktu, petani bisa meningkatkan produksi karena menghemat tenaga dan bisa digunakan untuk pemeliharaan tanaman. Bantuan traktor ini juga mampu mengatasi kesulitan mencari tenaga untuk mengolah sawah. Dari Kendal, Aji Mahendra melaporkan.